Bonjour, bonjour. Ébin, émisyon de kuizine ki redémar konm dabitid shak semèn ke Dieu fait, paraît-il, nous on fait la cuisine, hein. Ébin, mi pans ke Dieu na ankor bonpé de jour a fèr konmsa su sèt tèr-la, é ankor nou, ankor bonpé de kuizine a fèr ankor su sèt tèr-la, puiske zot i koné ke na vréman k'in shoz ke nou pé pa s'an pasé, sé de manzé. Sé pou sa ke, ébin, la kuizine, sé in pèrpétuèl rekomansman a shak foi. É le pli difisil, sé de savoir kosa ou sa manzé, kosa ou sa fé kui, kosa ou sa préparé. Zordi, nou, nou la anvoy in moun la pèsh. Oui, nou la anvoy la pèsh, mé pa la pèsh ninport landroi, pa dan la mèr konm dabitid, nou la anvoy la pèsh la rivièr. Parske zordi, li sa ramèn pou nou dé tilapia. Hein, on dit tilapia, mé isi, shé nou, on di pa tilapia. A Madagascar, on dit tilapia. Dan d'ot péi o monn, on dit tilapia. Le tilapia, mé isi, sé lapia. Sa fé in kari lapia. Anfin, ke pa sé in kari ou in masalé, sé tout, on va regardé. É konm na in pé i èm pa lapia, moin, mi èm pa tro, tro, tro le lapia, moin, hein. Bin, défoi, mi na linprésion ke sé in ti pé le gou de la bou, mé Toto i di amoin, kan li lé bien kui, li la pi le gou la bou. Si li lé bien nétoiyé, li la pa le gou la bou. Dayèr, li va mont anou koman li nétoiy son ti lapia. É bin, moin, moin la pran du filé de por, é nou sa fé in soté de por o brokoli é o zanbérik jèrmé. Voilà, sa sé pou sak i èm pa tro poison, mé apré, na d'ot moun ki manz poison, hein. Malo, i manz poison, i manz pa por, épi Arbon, i manz poison osi, puiske li manz pa la viann. Donk, du kou, nou lé oblizé a shak semèn de trouv dé shoz pou ke i fé plézir a tout le monn, hein. Ébin, sé sa, sé sa la vi de tou lé jour, hein. Bon, nou retrouv dan in ti instan, alor. Lé bon, alé, a tout de suit. Alor, Toto, koman sa va ? Tout d'abor, bonjour Jean-Claude. Ou lé bien ? On di konm in ti vandredi. In ti ? Ti vandredi. Hein. Parske le vandredi, na lé pti, lé gro. Ti vandredi midi konmsa. Mé la di sa, moin, tilapia. Tilapia. Ouais. Koman sa fé, li, kari, masalé, koman ? Masalé tilapia. In masalé tilapia. Avèk in rougay mang. Avèk in rougay mang. Mi oi rougay mang. É la, ou la parti kas bann mang la, la, avèk in golèt. Ouais. Hein ? Ou la parti rod in golèt. Ouais. Pou kas mang. Ou kosa lé golèt la ? In golèt, sé mon ti kouzin la, sa. Hein. Ali, ali. Sé in baton ? Hein ? Avèk in kroshé. Avèk in kroshé o fon, o bout ? Bin. Sé in koi, in banbou oubien ? Eh, mi koné pa, moin, koman li la amené, mi ral, ral dési, moin la ral. Ah, zot ral dési, la ral dési, la gingn tout bann mang la, la. Hein ? Sé mon kastagn. Voilà, bin. Apré, mi rékipèr. Ah ouais. Épi, deuxième ti rougay mang. Eh, mi gingn pou bann moun i gard anou, apré, mèrsi bien kan zot i trouv anou dan shomin. É défoi nou voi pa si, hein, mé zot i fé bon manièr avèk nou, nou remèrsi zot. Ouais, ouais. Si zot i rokoné anou, nou lé kontan. Ouais, ouais. Hein, hein. Apré, moin, touzour di azot, si zot na in ti kèr, si zot la anvi fé in ti zafèr, hein, zot sera lé bienvenu. Bah oui. Touzour, nou akèy azot bra ouvèr, hein. Bah, lé bon, alor. Na Malo osi avèk nou. Koman sa va, Malo ? Bonjour Jean-Claude, sa va ? Sa va ? Alor, ou lé ékipé zordi pou nétoiy bann lapia, tilapia. Oui, bin, ma vi ou néna kosa ou néna dan la, Toto, Toto i di, na lapia, sé pa antrin pèshé, mé ma fini amenn mon zouti, moin. Fini amenn out zouti ? Ah bah, out ti kouto osi. Lé bon, ok. Bon, bin, in instan, nou komans, lapia pou arivé, hein. Moin osi, big up, big up à tous les fidèles de Kanal Austral. Lé bon. Sa pa sit le non, lé tro lon. Dakor. In big up pou tout lékip Madagascar osi. Oui, oui, oui. Hein ? Konm dabitid. Harry osi. Lé bon, Harry osi. Alé. Bon, sé, koman sa va ? Sa va, sa va, é toi ? Atann, mi rogard in kou la. Ou té mené in zoli koup. Ah, sé koup koifèr, non ? Nouvèl zénérasion. Nouvèl zénérasion ? Ouais. Ah, la voi lé bon mintnan zordi, la. Ouais, la, in ti pé anvoyé, hein. In ti pé anvoyé, hein. Ouais, lé lèv gran matin, ouais. Hein. Ah ouais. Ou amenn lapia pou nou. Bin, non, kosa ou di amoin ? Ou amenn, hein, ou lèv gran matin ? Oui, oui, oui. Ah, lèv gran matin, oui. Ou lèv gran matin pou la pèsh ? Ah, non, tou lé zour, lèv gran matin, bin, i fé fré. Ah, bin, i fé fré, donk sé pou sa la voi i gingn pa. Ah oui. Bon, eh, ou amenn zoli lapia, rogard sa. Waouh, sa sé lapia la rivièr, sa, parti la pèsh, hein. Eh bin, di don, hein. Sa trap avèk fizi soumarine, sa. Hein ? Bin, banna la parti plonzé dan la rivièr. Bin, banna la plonzé dan la rivièr. Hein ? Eh, mé la, lapia lé gro, hein, lé kosto, hein. Ah, oui. Hein ? La fine vidé sa oubien pa, rien ditou sa, non ? Ah, non, pankor nétoiyé. Pankor nétoiyé, hein ? Donk, lé bon. Malo amenn son bann matérièl la. Hein ? Hein ? Ah bon, vien oir sa, vien oir sa, sa sé zafèr sa. Ah bon, li èm sa, li. Sa sé son afèr. Sa sé son afèr, sa, li èm sa, li. Li èm, kan li voi poison konmsa, la, li èm sa, ouais, ah bon, hein. Bonjour. Té, poison zoli, bonjour, bonjour. É bonjour tout lé konèkté de Kanal Austral. Rès la, ti gard sa. Poison ankor dan lakwaryom. Ah, néna la gro, sé lapia, koman lé roz konmsa. Sa, lapia, sa, alor. Lapia. Hein, alor, lapia, nou, nou apèl lapia, mé dayèr, dan zot péi, i apèl tilapia. Tilapia. Ke soi an Thaïlande, an Azi, an Chine, Madagascar, dan lézot péi, o Seychelles osi. Hein, épi néna sa dan tout lé péi in pé tropikal, hein, é kan té di tilapia, té di, té an kréol, moin ? Non, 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 sé tilapia, sé son non. Son non. Hein, alor, non siantifik, mi koné pa, mé nou, nou di lapia. Dakor. Hein, parske nou té kalkilé di ti, mé nou la di kan lé pa pti, parske la lé gro la, hein, solman. Sa, gro lapia, sa. Sa, sé gro, sa, hein. Ouais, é dayèr, an parlan dé gro lapia, é prenons le cas de Madagascar, où le lapia, hein, konmsa, lé tilapia, i ariv zamé gro konmsa. Ah ouais, akoz ? Ben, li manz avan. Bon, kisa, le bon poison ? Malgash. Hein, kan ki lo poison i manz avan. Non, mé sé pa zamé vi in lapia, in tilapia, grosèr konmsa a Madagascar. Sa lapia, lélvaz, sa, ke ? Non, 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 sa la parti la pèsh dan la rivièr, sa, ou apa. Ouais, la marké. Ben, la donn in kou d'fizi dési, sa, sé, i plonz, bann plonzèr i plonz dan la rivièr, é apré, sa trap lo lapia. É la, sa fé koman, la ? Ah, masalé. Eh, Toto sa fé ? Toto sa fé masalé. Ouais ! Moin, mi di konmsa, mi èm pa tro tilapia parske na in pé lo gou labou, é ke, ouais, hein. Ouais. Toto di amoin, atann, aou, kan li va mont aou koman li nétoy sa. Ouais. Ou voi, sinon ankor lo gou labou. Toto néna in bébèt koudmin, li fé koman, konm moin, mi koné. Donk, di kou, ma la pran in pé la viann pork, la, ma di, alon fé in ti soté a koté. Ah, Toto. Hein, é Toto. Ouais, Toto. Toto, koz in pé k'moin té. Lo koulèr Toto, koi. Sé vré, kèk, alor, kèl souvé. Eh, ouais, Toto, li lé koman, mé sé in bon moun. Li fé sa dantèl. Li pa, li dantèl, fé mèt di sirop, li koman li. Li lé in bon moun. Mé dantèl, li fé zoli sirop. Sosis Toto. Toto, li fé sosis, sa fé sosis avèk tilapia. Li lé bon, li lé bon. Toto, di ali in pé koman dan tout la shanson, son bagay sosis la, hein. Non, mé i fé plézir, i fé plézir. Voilà. In morso léshine osi, hein, ke ma la rékipéré shé Alagama, hein, Alagama. Pa Ajagama, Ajagama, mon anployé Roland Ajagama ki vien sort la, la, hein. Ben, sé pou apré 25 an shé moin, hein. Toto i èm di sa, alé pran laba la boushri Alagama. Laba, i vann lé méyèr viann de La Rényon. Ouais. É kom i fé kui sa, i mèt masalé, i mèt tout dedan, é domoun i èm. Amoin, mi èm, amoin, sérié, mi èm. Sé moin, mi manz pa la viann, mé mi èm. Bon, la proshèn foi, mi anvoy aou pas in ti kou shé Alagama. Oui. In ti big up tout bann Malagasy, tout bann Malagasy, i shant sosis boukane, sosis koshon, sosis poulé, sosis poison. Ah, ouais, ouais. Na Franck, big up azot. Ouais. Franck, big up aou laba Madagascar. Béni, Béni, big up aou, Béni. Big up tout domoun Madagascar. Yes, I. Ah bon, ok, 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 hein. La, ou la gingn kouto i koup bien, ou la, hein. Voilà, hein. Sa, kouto i koup bien. La, ou koup ali bien mèm, hein. Fo mi fé shanj lé limièr anlèr la, parske bann limièr anlèr la, i anmèrd amoin tout la, hein, parske i grizay. Hein. Sa, lé tann sa, parske Alagama di amoin konmsa laba, ke sa pou fé in ti soté, lé bon. Pa tro, tro, sa va. Pa tro. Ah ben, pa grav. Hein, na domoun zordi osi, i vien talèr. Hein ? Plis na la boush, sé méyèr. Plis na la boush, sé méyèr. Alor. Hein, pou kozé oubien pou manzé ? Pou manzé, pou kozé, pou tout. Ah bon, dakor, bon. Isi, fo nana la boush pou tout. Pou kozé, pou nafèr, nana la boush i fé la dilafé, nana la boush i pa fé la dilafé. Nana la dilafé osi shé nou, ah, non, non, lé pa nafèr la dilafé, dan le bon kozé. Dan le bon kozé. Ben, sé nou sa, nou sa, é, la rout litoral, nana nafèr isi, i apèl la dilafé. Bah oui, voilà, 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 bon. Mé bon, alor, in ti soté de pork osi, o brokoli, la, lé brokoli, lé lar é tout, é o zèrb de soja osi, hein. É ma pran kotomili osi, anfin, pou oir si on ka itiliz, mé kotomili, mi koné pa défoi si li itiliz ou li itiliz pa. Ou va oir talèr, si ou vé. Ouais. É zoli la viann, hein. Ah bon. Patrick, koman sa va ? Sa va. Patrick, dousman, dousman. Sa, ou la fé d'min. Ah, sa, lo zong la koupé, sa. Lo zong la koupé ? Ouais. Akoz ? Ah, zoignon. Hein ? Ah, zoignon. Ah, dan zoignon, alor. Donk, ou antrinn prépar lé brokoli, alor, hein ? Sa, sé pou fé lo soté, hein ? É mi koné pa si Toto i mélanz lé brokoli avèk lé machin, si i mélanz. Tout sa, tout sa ki di légim, lé bon, ben, regard, néna in bon pé la, ma la amené la, la, ou va oir, hein. Laba, sé laba. Hein ? Sa sé brokoli é sa sé mang ou la rashé la. Ah ouais, ben, lé bon. Alor, sé ou sa nétoiyé ? Eh ben, sé ankor vivan, sa. Lé ankor vivan ? Ah, oui. Zoli, sa, ouais. Ah ouais, ouais. Bon, ou la travay, hein, parske sa sé kay lé dir, sa, hein. Ouais, mé sa, té falé mèt dékonzélé dopi se matin, hein. Ouais, ben ouais. Bon, aranz ali. La fé avèk. Fé avèk. Té pa manzé midi, la manz aswar, hein. Ah, lé bon, ok. Té, mé lé bien fé, ou la bat sa la min konmsa, hein ? Ah non, ou la pa bat sa la min. Ah bin non, ou pé pa. Ou la trouv in batèz manuèl, éléktrik, hein ? Voilà, hein ? É ou di, ou lé antrin lès repozé la, hein ? Lès repoz in pé, hein ? Li té fatigé, li la fé in 100 mèt, hein, li la kouri. É, mé néna in bon ti pé rougay mang la, la. Pa bezoin fé tout. Hein ? Pa bezoin fé tout. Pa bezoin fé tout. Ramas in ti pé pou la proshèn foi, hein. I konzèl bien sa, hein. Voilà, hein, mon limièr la, la, mi ou noir, mi sa sort oté la, ou la limièr la. Lé pa bon mèt la limièr la, hein. Hein ? Ah, lé pa bon, li sintiy. Ki ? La limièr. Ou grogn la limièr, sé sa ? Ah, mé non, mi grogn la limièr tout, moin. Ah, mé gard koman li fé amoin, vilin manièr konmsa. Ouais, bin. An tou ka, lé bien ashé, hein. Sé Jean-Béric Germain, sa. Oui. Hein ? Donk, nou koné pa tro Jean-Béric Germain konm la, hein. Hein ? Lontan, nou té fé zèrm nout Jean-Béric nou mèm, la, Patrick. Hein ? Mi rapèl, papa té rod in vié goni. In vié goni. In vié goni, té mèt dan atèr. Apré, té mèt dolo dedan. Té larg lo Jean-Béric dedan. Apré sa, té zèrm. Mé tou lé zour, i falé aroz ali, hein. Arozé dé ou troi foi par zour, hein. É mèm plis, mèm défoi, parske i fo li lé bien imid, li, hein. Ah, si, sa i vit, sa. Sa i vit. Bin, an moin d'in semèn, in semèn, in semèn é dmi, hein. Asé, hein. Pou gingn zèrmé konmsa. Voilà. Jean-Béric Germain. Hein, ou koné Jean-Béric Germain, ou ? Mi koné in moun ki fé sa, moin. Ou koné in moun ki fé sa ? Élevaz, sa, é bann liv. Hein. Ou koné Karine Infont ? Bin, mi koné. Épi, konm la, i apèl Karine Liv. Oui. Ah bon ? Son papa té fé sa. Ah. Son papa, li fé tout, banna i fé tofu. Ah. Li fé bann zafèr koman ? Ouais, ouais. Mé Karine, la pi shinoi, shinoi osi, li, non ? Bin, son papa lé shinoi. Ah, bin, voilà, voilà, voilà. Son papa lé shinoi. In zoli madam, mé in pé a la politik osi, non ? Bin, li fé la politik. Li donn tout, li. Li fé tout, li. Li konba plis pou bann fanm, li, la. Ah, ouais, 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 voilà. Ouais, dakor. É an se moman la, la, fé in ti big up, la. La, an se moman, li la larg in pé. La, li voyaz, li pran di bon tan pou li. Mi oi ali sur lé rézo. Ouais, li lé an Amérik. Mi oi ali rézo, Karine, big up aou, big up la fami Liv. Mésyé Liv, lé zanti. Ah. Tout fami lé zanti. Banna i koné de tout fason sa. Sé bon. Sa, sé in gro big up. Ok. Ah bon. Ou la trouv bonpé tro i koup, Malo ? Bah. Hein ? Ouais. Ouais. Zordi, lé zoignon, mé in instan, la, ou sa fé o four, o moulin, parske sé, ou la vi la kantité travay atann la ou la. Sa lé ankor konzélé. Bin, la, sé pa kèl sa manzé a 11 èr édmi, fine arivé, lo lapia la pankor dékonzélé. Hein ? Sinon, lo boug i amenn lapia lé konzélé, la, li va okip in kou li mèm. Kosa i di ? Kosa i di ? Kosa i di ? Kosa i di ? Alor ? Di lo boug la amenn lo lapia dékonzélé la, la, la. La kont si li mèm. Ah, ou la, Malo. Li pa dékonzélé. La dékonzélé, pran son tan, pran son tan. I fo pran lo tan dan la vi. Hein ? La kuizine, sé in pla, hein ? É bin, la kuizine, sé kékshoz k'i fo pran lo tan. Hein ? Ouais, ouais. I amiz pa, hein, andan la. Sinon, ou fé de lindistriyèl. Pa bon. Non, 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 fé konm i fo. Fé konm i fo. Ouais. In ti pé de sèl dedan. In ti pé de poiv dedan. Sèl, poiv, asézoné, hein, asézoné, donk sèl, poiv. In ti pé siav dedan. Sa té fé revnir lo por alor. Ouais. Hein, pou lo soté dabor, hein, an atandan lo poison. Pi moin, sa fé margoz la ou la. In salad margoz. Salad margoz. Zanti. Hein. Sa, li an dé, li anlèv lo grin avèk in ti kuiyèr dedan. Sa, lé bon pou la bil. Konmsa. Hein ? Sa i rak la bil, sa. I rak la bil ? Ah bon. Dakor. Ah, out métod pou koup tomat la pa shanzé ? Non, non. Hein ? Non, non. Pa shanzé, ankor parèy, hein ? Shanz pa, shanz pa. Tu es arrivé ? Ça va, ouais, et toi ? Ça va, toi ? Bah ouais, ça va super. Ouais, à chaque fois qu'on arrive, ou toush amoin konmsa, alor. Bah, toujours en caméra, bien évidemment. Lé bon, dakor. Ouais. Mé la, sa di bonjour, madam, i revien. Ok. Lé bon ? Brokoli é dolo ki bou. Blanshi ali la, alor, Toto ? Hein ? Dézinfèkt ali. Dézinfèkt ali in pé dan lo sho, hein ? Julie, i blanshi lé brokoli dan lo sho. L'action de blanchir. Oui, oui, c'est ça. Parce que hier, on avait vu que le céleri aussi, on pouvait en faire de même quand on fait une ratatouille. Et là aussi, on peut faire un peu la même chose. Ah, t'as vu ma ratatouille ? Même pratique. Elle était excellente, ta ratatouille d'hier soir, hein. C'était vraiment un délice. Ratatouille. Ratatouille, ce sont les légumes du soleil de Provence. Voilà, exactement. Voilà, c'est excellent. Hein, et il y a autant de cuisiniers qui existent de ratatouille. Tout à fait. Hein. Ben, moi, je me dis, c'est un peu comme les rougails saucisses. Voilà. Sauf qu'on a un peu, moi, j'ai fait une ratatouille au lardon. Au lardon, c'était excellent. Parce qu'à la base, on se dit, quand tu fais de la ratatouille, c'est expressément des légumes. Et à côté, tu fais de la viande. Ouais. Mais nous, on a préféré mettre un petit peu de lardon à l'intérieur. Voilà. C'est super bon quand même. Exactement. Voilà. Hein, bon, voilà, là, il y a les brocolis qui sont en train de blanchir. Parce que là, c'est un sauté de porc, d'échine de porc au brocoli. Si je ne savais pas, je t'aurais dit métropolitain. Voilà. C'est ta couleur de peau qui te trahit. Exactement. Ouais, chod osi lé zobèrjine osi, chod, hein. Lé chod, hein. An fransé, i di sa blanchir, hein. Ou avans dedan ? Ou mèt in pé zoignon dedan, alor ? Ah, vu konmsa, on diré in bèf. Ou la vi, mi koné in bèf koman i lé, hein ? Bèf lé bon, hein ? Hein ? Koman mi manz pa li ? Ah ouais, ben, moin osi, mi manz pa li, ma pa le droi. É bèf, é koné le porc, sé le méyèr viann. Le porc ? Hein. Porc lé pi malsin, koman la ? Non. Hein. Dans le porc, tout est bon. Tout est bon. É la, les brocolis et les aubergines qui étaient blanchis, hein, à l'eau froide dedans, un petit peu sel d'huître dedans, Toto. Et voilà, Sophie, après, lé bon, hein. Hein, i rajout pi de sèl dedan, hein. Julie rajout pi de sèl dedan parske la fine rajout à l'assaisonnement tout à l'heure. Ah non, ça a l'air très bon, hein, là. Ah oui, bien, hein. On est bien, là, on est top. Regarde ça, comme elle est jolie, là. Hein ? Super. Un petit sauté vite fait comme ça, là. Regarde, hein ? C'est tout ce qu'on aime. Voilà. Ou la vi ke Francisco. Francisco, ali, c'est l'expert des crocodiles, la margoz. Ah oui, on adore ça. Ah, j'adore ça. En plus, c'est très bon pour la santé. Ouais. J'adore ça. Ah bon. C'est vraiment excellent. Hein ? Ou la atak ali o kouto, la, alor, Atoumane, hein ? Mé sa fé koup pa. Hein ? Eh ben, ah, c'est trop gros. Le machin lé pa bon. Ah ouais. Voilà. Un petit peu de l'eau avec un peu de manioc dedans pour coaguler un petit peu. Pour apporter de la texture à la sauce. Pour apporter de la texture. Ouais. Hein, i di osi faire un roux. Faire un roux aussi avec de la poudre de manioc. Voilà, c'est comme dans les civets, quand tu mets de la maïzena ou bien de la farine avec de l'eau ou bien de la poudre de manioc, ça fait, on dit on fait un roux. Ça apporte un contenant à la sauce. Voilà. Ah bon, ou koné li ? Ou koné fé la roux ? Koné la rourout. Sé la rourout. Ou pé itiliz la rourout osi, de lo, é sé in lian osi, hein. La rourout é tapioka é koman ? La poud koman ? Ah, ben, sa fé blan. La kokaïn. Ah, sé bon. Kas lé kui. Ben, la kokaïn lé blan, parèy la poud maniok, sa. Ah, ben oui. Ah, si ou koné pa, kan ou mèt dedan, lo fé i mont plis. Ben, ouais, ouais, ouais. Hein, ou koné, banna, défoi, té itiliz la poud maniok pou fé in plasebo à la place de cocaïne, hein. Oui, ou sinon aussi, le poudre de manioc était bon aussi comme un smecta. Pour le ventre, mal au ventre. Voilà, hein. Kan momon na mal o vant, i di, atann, ma donn aou in smecta. Kan na mal o vant, i boi Ganidan. Ganidan. Boi Ganidan, boi Ganidan, boi Ganidan, sa lé bon pou fé pas mal o vant. Ouais, ouais. É moin, zamé konpri poukosa i di boi Ganidan. Ouais. Monsieur Eliara. Ali shant sa ? Oui. Ah. Monsieur René-Paul Eliara. É la di koman, boi Ganidan, mé poukosa i di fé pas mal o vant, Ganidan, i fé pas mal o vant ? Ben, Ganidan. Oui. Voilà, mé sé le nom du produit, pétèt. Mé i antann le dan, Gani oubien Gani ? Mé koné pi, moin. Gani. Gali ? Galidan. Galidan. Galidan, i fé pas mal o vant. Sé bizar, hein, non, Galidan. Hein ? Bon, bon, bon. Nou pa demann René-Paul. Oui. René-Paul Eliara. On lui demandera. Ouais, lé bon, ma demann ali, hein. René-Paul, fé in ti koukou, René-Paul. René-Paul, koukou aou, épi proshèn foi, fé in morso si Galivant. Ou fine Cayenne ? Ma fine Cayenne. Hein. Mé solman lé pa sa. Lé in pé dir, lé zékay. I sort bien, mé mi vé dir, lé pa asé dékonzélé. Pa asé ankor. Ben. Hein ? Ben, linstan, i sra bon. Hein ? Ouais. Ou koné sa, sé fé parti la fami dé karp. Ah, dakor. Sé lé karp. Hein ? Le tilapia i fé parti la fami dé karp. Ben, ou koné, pou... Apré, lé karp koi, k'ou voi, sé osi a lorizin, hein ? Oui. Sété in tilapia. É apré, la fé dé mélanz, dé mélanz, la mi lé karp koi. Ben, an fèt, promié foi mi voi tilapia lé gro konmsa. Ah ouais, li lé gro, li. Ah. Ouais, li lé gro, li. Non, isi a La Rényon, ou trouv le tilapia dan lé rivièr. Hein, lé rivièr isi, La Rényon, sé propis a bann lapia konmsa, i trouv pou fé manzé, donk di kou, zot i grosi vit konmsa. Dakor. Lé pa a Madagascar, ou trouv in gro, in lapia konmsa dan in rivièr. Hein, la po létan. La po létan grosi konmsa, laba. É non solman la po létan, mé li grosi pa plis, hein. Oui, oui, oui. Li grosi pa plis, hein. Voilà. É mèm a Maurice, hein, voir dan le lac sacré de Maurice, la, ou trouv lé lapia, mé lé pti, mé lé pa gro konmsa, hein. Dakor. Grand Bassin, Grand Bassin, Grand Bassin. Mèrsi, mèrsi Julie. Grand Bassin. Ou la vi ? Ben, É isi lapia lé grosi. Kan i sort bien, solman. I sort bien, hein. Bien. Mé domaz, si té in ti pé plis dékonzélé, té méyèr. Ouais, ouais, ouais. Sa fé avèk. I va alé. I va alé. Ou torifi out silon tout de suite pou le masalé, alor, hein ? Oui, sé vré, ouais. Ouais. Apré, ben, y a pas. Atansion out doi, hein, komandan. Mé shot pa li, madam, di atansion son doi. Ben. Li zèl, li. Imazine, li la koup son doi. Ah, té asé aou, lé loin, lo kou la. Néna, li la koup son doi, ta la. Patrick. Si. Pa isi. Pa isi, pa isi. Ouais. Ou vé Mediator pou zoué gitar avèk ? Ouais. Ah, i mank pa, la. I mank pa, i mank pa Mediator, hein. Tilapia, sé in dé sèl poison ki, anfin, na dot osi, hein, ki, kan na le danzé, le bann pti, i rant dan son boush. Ah, d'accord, ça, je savais pas. Ouais, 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 ouais. D'accord. Donk, li ponn sé zèf, oui, é li survèy sé zèf, hein, parske, atansion, li toush pa sé zèf, li tourn otour, li dor otour é tout. Ouais. É kan sé zèf i éklor, tout lé pti poison i rant dan son boush. Dans sa bouche, oui. É la, li protèz sé poison, sé pti, dan sa boush. Pour éviter l'ennemi, tout à fait, d'accord. Voilà, sa, sé lé tilapia ki fé sa. Ah ouais, d'accord. Ouais, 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 ouais. Pas mal. Hein, ben ouais, ben, c'est une vraie maman poule. Ah ben, c'est une maman poisson, maman poule. Voilà, tout à fait. Ouais, ouais, une maman protectrice. Comme quoi, hein. Oui. Voilà. Hein, exactement. Et les plus grandes mamans protectrices, ce sont les mammifères, c'est l'être humain. Chez les mammifères, en tout cas, c'est aussi l'être humain. Non, c'est la baleine. La baleine, oui. Oui, la baleine. Ben, mammifère, tout à fait. Oui, oui, c'est la baleine. Mais après, bon, ben, non, mais avant la baleine, c'est l'être humain, c'est la femme. Ouais, ouais. Et le dernier, c'est qui ? Ah, c'est-à-dire, c'est le lion et la lionne. Ah, la lionne, ah, la lionne aussi, hein. Parske ou koné ke le lion, li ariv, li tié lé pti, é li repran la lionne, é la lionne i di pa rien. Ah, dans certaines tribus, mais c'est pas... Non, non, dans certains reportages, non, c'était pas comme ça. La lionne, elle défend son petit quand même. Non, non, mais pas contre le lion. Ouais, parce que le lion, là, hein, pour protéger son territoire, pour éviter d'avoir demain un petit qui va reprendre sa place, voilà, quelqu'un qui va lui porter, eh ben, généralement, il essaye, dans la mesure du possible, de tuer tout avant. C'est vrai que c'est délicat quand même, hein, parce qu'on a regardé un reportage là-dessus, c'était traumatisant, hein. Ben. Mais l'animal est bizarre quand même, hein, pour certains. Ben. L'instinct. Mais l'homme est 10 fois plus bizarre. Alors, parce qu'on a des mamans, ils peuvent être terribles avec leurs enfants. Ça, c'est clair. Moin, mé néna, l'homme comme la femme, i parl. Mé néna dé kamarad, dé asistant sosial é tout sa, asistant sosial. I di amoin konmsa, isi a La Rényon, néna dé fanm, par égzanp, ki fé 10 zanfan, é la zamé élèv inn. Jamais, ça c'est vrai. Li fé inn, li donn a l'asistant sosial, li fé dé, li donn a l'asistant sosial. Voilà, c'est ça. Enfin, nou di doné parske sé in tèrm, zot i pran pa soin zot marmay. Donk pou nou, sé oui, zot i donn sa a dot pèrsone pou zafèr, pou soigné. Apré, bon, na banna va dir aou ke oui, ben, zot na dé zéskiz, et cetera. Mais désolé, quand tu fais un enfant, ben non, pas forcément. Ben, vo myé dan la proshèn vi, si ou inkarn in balèn. Voilà. Voilà. Au pire, incarne-toi en baleine. Oubien sinon, in tilapia. Ou in tilapia aussi. Voilà, pourquoi pas. In poison lapia. Tout à fait. Merci. Merci à toi. Ah bon, sa sé koi sa ? Sé in rom fanm ? Sé pa in rom, sé siro, siro de fanm. Siro de fanm. Sé ti sèl la ti donn aou, fé avèk lo rom. Ah ouais. Ti sèl la pasé, li la ni dépozé. Ben. Mé bon, li lété timid, li la di konmsa, i sa tout de suit. Ben. Hein ? É donk, ou la gouté ? Ben, ma gouté, moin. Sa, lo siro, sa sé lo siro, plis in glason é dolo. Dolo avèk la glas. Hein ? Li néna in bon gou. Voilà. Li néna in bon gou. Hein ? Ah, ou la pa lalkol, donk, lo gou de fanm. É solman, mi préfèr fanm ke fanm. Apré, mi koné pi, tout, hein, fanm. É kan moin fine boir dé kou, ah, mèm mi koné pi tro koi, mi fanm. Sa lé dou. Ah la la. Ou pé kroir in boug i boir pa lalkol. Moi aussi, j'aime les femmes. Ouais. Voilà. Fanm. Non, mi èm zis la boisson. Fanm. Fanm. Alors, c'est très bon avec de l'eau, en effet, un petit glaçon, c'est excellent. Ouais, ouais, ouais. Un petit sirop. Sirop de fanm. Sirop de femme. Un petit peu comme le miel, hein. Un peu concentré, hein. Concentré, exactement. Mais il a rajouté du sucre dedans. Il a rajouté, ah, il a rajouté du sucre, je pensais que c'était... Oui, oui, parce que le fanm n'est pas sucré de naturellement, hein. D'accord. En tout cas, c'est très bon. Ça, c'est un extrait de fanm, hein, avec du sucre. Hein ? Et donc, c'est avec ça que c'est une base pour faire des cocktails, ou de rhum arrangé, ou un petit peu de l'eau dedans, é le fanm la, hein, kosa, normalman, lé médisinal, li ? C'est un orchidée. Oui. Et c'est un orchidée endémique à La Réunion, il paraît, hein. Ah ouais ? Il pousse qu'ici, elle donne un petit peu jaune dans les hauts. Ouais, ouais, fanm. Sé sa pa Mayotte, sé sa ? Ah, néna in ot modèl. Mayotte, ah, Mayotte, kèl flèr li néna, li ? Alor, l'orchidée, la. Néna l'orchidée ? Banna i fé la, é pou, i fé la, i fé la ti pomad zone avèk la, mé je, parfin mèm, sa ? Non, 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 sé pa machin, sé du boi, sa. Du boi de santal, hein, ke zot i rap, mélanzé avèk de lo, épi apré, i mèt sur la po, le vizaz pou, é le fanm, sé in afèr médisinal. Oui, le fanm, oui, néna bonpé de vèrtu osi, hein. Dans les rhumes de grippe et tout ça, on utilise du fanm. Ben oui, parske, regard... Mamie Charlette i utiliz sa, par exemple. Regard sak Mamie Charlette i fé pou ou, la. Hein ? Mamie Charlette, regard sa. Regard sa. Voilà. Hein ? É, alé, marké rhum. Fanm. Ouais, momon la ékri FARME. Faram. Ouais. Voilà. Non. Hein, bon, bon, li ékri sa konmsa, hein. C'est très bon quand même. Hein, mé lalkol konmsa, la, lé à boire avec modération, bien sûr. Modération, mais surtout quand tu es grippé, ça, c'est très bon. Voilà. Parce que m'a fait un rhum grippe, c'est excellent. D'accord. Voilà. Très bon. Super. Ok, alors. Lé bon pou la grip, pou lé poumon. Kan lé poumon lé koman, lé ankonbré. Ah. É sa lé méyèr ke zafèr bann psh, psh, dan la boush, lé blé, la. Ouais, ouais. Koman i apèl ? É, espès bann doktèr i di donn domoun pou kan, pou dégaz lèstoma, la. Ouais, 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 ouais. Mi oi pi le non, mé lé pa grav. Ah, hein. Ben, vo mié zot i boi Faham. C'est un produit de l'île de la Réunion. Ah bon ? Regard pa la boutèy, hein. Alor, sa lé pa loin, hein ? Lé pa loin, alon oir ali in kou. Alon oir ali in kou. Bon, ben, désann oir ali. Hein, lé bon, alor. Lé bon, alor. Ok. Hein, alé, ben. Apré, li va ramenn in afèr pou nou. Li di konmsa, in kado pou nou. Lé bon, pa de problèm, alon oir ali, alon oir ali. Alé, alé, alon, alon, alon. Sa nou di pou Kanal Austral, nou, la. Big up. Big up Kanal Austral. Ah oui, tiens, voilà, quoi. Sérieux, mèm, alé. Eh, larg pa, tiens. In, dé, troi. Big up Kanal. Ben, tiens, oui, oui. Fo dir ankor, ankor, ankor. Lé bon. Ok. Eh, bann gars la, i sort Mafat. Si sa, li abit Mafat laba, li asann in pé dan lé ba avèk Daniel. É apré, nana Patrick, son kouzin. É la, nou fé in gro big up pou Kanal Austral, lé bon ? Alé, in, dé, troi. Big up Kanal Austral ! Té, Jean-Claude, ou la vi sa ? Jean-Claude. Solèy tann tout sa, nou di big up Kanal Austral. Ah bon. Alor, laba, nana masa, é, soté koi ? Soté pork. Soté pork, kari poison, tibia. É non, pa tibia, tilapia. Tilapia. Alé, té, na trouvé, ouais. Ou grat ali bien dedan la, alor. Hein ? Fo nétoy prop. Fo nétoy ali prop, hein ? Ouais. Ah oui. Parske sinon, i paré k'i néna ankor lo gou labou, hein ? É la, sé poison labou, nou fé basin labou. Poison labou, basin labou. Voilà, sèl-la fine nétoyé, hein ? Ouais. Sé bon, sèl-la fini. Toto, i débit. Li débit. Li débit, hein. Non, oubien li débité, du verbe débiter, c'est-à-dire découper. Li dékapit. Dékapit, non, débiter. Débité. Débité. Il débite le poisson. Il débite le poisson. Voilà, hein, regarde comment il fait. C'est comme ça qu'on casse le couteau après. C'est comme ça que tu casses le couteau après ? Ouais, c'est normal, c'est comme ça qu'on casse le couteau après. D'accord. Ouais. Ben, c'est une manière. Voilà, hein. Si ou té vé pran in kalou, mé fine kas lo kalou. Faut pas perdre du temps pendant que Toto débite le poisson. Hein ? Le tilapia. Le tilapia, le tilapia. Le petit tilapia. Non, non, c'est pas le tilapia, hein. Le nom, le vrai nom, c'est tilapia. Ah, c'est le tilapia. D'accord. C'est un seul mot. C'est pas le terme scientifique, le tilapia ? Non, c'est pas le terme, mais c'est le terme commun. Voilà, c'est le nom commun qu'on utilise pour, dans tout le monde entier, on appelle ça tilapia. D'accord. Hein ? Voilà l'appellation du poisson. Voilà, et pendant ce temps-là, Patrick, vous préparez la sauce, alors ? Commencez, hein ? Ah oui. Alors, que faut-il pour une bonne sauce de poisson ? Qu'est-ce qu'il faut pour une bonne sauce de poisson ? Sauce créole. Avec un peu plus de gingembre, de l'ail. Parce que l'ail, pour le poisson, c'est important. Et surtout, moi, j'allais dire du piment et puis, ben, du kotomili pour ceux qui aiment, bien évidemment. Kotomili, ça fait ressortir le goût. Néna in pé i èm pa. Mé la di sa, i èm pa, an sort azot. On dira pas ça comme ça, mais moi, mi ador kotomili. Mé madam la di, Julie, mèt kotomili dan tout zafèr. Ma di, oui, madam. Ah bon, regard koman kotomili la, la, la. Voilà, la. Voilà, la. Pou koup poison, pou le champion, hein. Pou koup poison, pou débité. Oui. Pou ékayé, nétoyé, pa tro, ali, hein, mé apré, pou koupé, la. Sa lé kalibré, hein. Ah, non, ankor, ankor inn ? Ankor inn, Francis ? Bin voilà, dernié. Lé bon, apré nou lé bon. Hein ? Pandan se tan, laba, i prépar la sos toujour. Sa sé la sos, hein. Zoignon, piman, sèl, lay é zinzanm. Pou linstan, hein. Kat produi. Quatre produits qui font la base de la sauce de poisson. Ouais. Apré, i mank lé tomat, le safran. Qu'on rajoute au fur et à mesure, bien évidemment. Ah, é le masalé, apré, qu'on rajoutera après, puisque... Ah non, mé pa masalé, si sé sos tomat. Bin si, sé in masalé poisson, sa. Ah non, d'accord. Non, non, mé tilapia, i fo fé in masalé, sa. Ah, d'accord. Oblizé. Ouais. Sinon, nou na in gou labou. Bon, moi, j'aurais pensé qu'on faisait une sauce créole, mais dans ce cas, oui, bah, tu rajoutes après. Donc, c'est pas beaucoup de tomates à ce moment-là. Ouais, ouais, ouais. Pas beaucoup de tomates. On a des poissons comme ça, il faut faire absolument masalé. D'accord. Ah ouais. Pour camoufler un peu le goût, on va dire. Voilà, voilà. É le tin osi, hein, dedan, hein. Voilà, gard sa la. Té, sa sé in pla lé kuiziné avèk tout le moun, sa. Ou la vi sa koman sé in pla. Té, gard sa, gard la, la, la. Ah, i falé pa mèt le tin parske sété in masalé. Tiens, le tin, vit, maman. Bin, tiens, li la di, tiens le tin. Ah, mé tiens, koman, non ? Non, non, alé, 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 va ti la tiré. Hein ? La di dan masalé, mèt pa le tin. Mais c'est ce que je te dis, on avait fait une sauce, Non, mé an fèt, la tronpé ant in kari kréol é in masalé. Li di amoin mèt le tin, apré tir le tin. Bin, sé pou sa ke lo bol la min, pa avèk moin. Oua sa. De quoi ? Hein ? La di, mèt la min dedan, omoin, konmsa i anlèv le tin. Mais à six mains, c'est toujours top. Ça donne du goût. Bin, dan le masalé, mèt pa le tin. Et là, bien évidemment, si tu mets du massalé, faut pas mettre beaucoup de tomates à ce moment-là. Francis, la, banna la sa ou a nétoiyé, alor ? Ah la la. Koman sa, azala ? La, lé tomat tout suit dedan. Pou la vré sos kréol. É apré, on rajoutera le masalé. É la, la rajout le masalé dedan, hein. La rajout le masalé tout suit dedan. In ti pé dolo. I san bon lodèr, hein. Hein ? Sa masalé kisa sa ? Sa pa pou Mami Salèt, sa ki ? Api Mami Salèt, ma di Mami Salèt, sa fé in pé alor. Hein ? Alé. Ti di, regard sa, koman lé gayar. Ah, ça a l'air très bon. Mais moi, je préfère la sauce tomate. Mami préfèr kari tomat la. Alors là, on ajoute. Oubli, rajout de sèl. Rajout de sèl in pé tout suit. Ouais, beaucoup de sel même, voilà. Voilà. É apré, ou voi bien la sos dèrièr, hein. In vré sos masalé. Voilà. É apré, ou rajout le poisson dedan. Le poisson, le poisson. Hein ? Mé ankor poisson, hein ? Parske lavé ankor poisson, hein ? Il y en avait encore ? Ah ben oui, t'en as deux, là. Gèt ankor, gèt ankor la, gèt la, gèt la, gèt la ankor. Là, ça ira. Voilà. É sa, sé in marmit pou manzé omoin 20 pèrsone, sa. Ah, il y en a, hein. Hein. Il y en a. Ben oui. La, ou anrob bien. Apré, la, sé kui, alor. Oui, ben. Hein ? Ah, ben, na pi zorèy. Sé in marmit la pi zorèy. Eh ben, di don, marmit la pi zorèy. Hein ? Sa va, Toto, hein, koman, Toto, kosa ou fé rougay mang la, ou la ? Rougay mang. Hein ? De sèl, zoignon. In ti pé piman. In ti pé piman. In pé de luil. In ti pé d'luil. É in pé vinèg. Non. Mèt pa vinèg la. Non, mang lé èg. Ah, mang lé èg déza. Oui. Ah ouais. Ouais. Fé ali lé asid déza. Ouais, ouais, ouais. Ou té pa bezoin pèrs ali bien, ouais, parske ou fine pèrs ali, ou la pèrs ali in pé alor. Ah, oui. Parske normalman, sé le travay de Atouman, sa pèrs mang la, non, Atouman. Mé la, a défo de mang, ma pa vi aou la. La, ou la pèrs margoz. La, ou la mèt margoz dan in torshon konmsa. É ansuit, sa pèrs ali pou anlèv le ji. In ti pé, hein, pa tro, pou anlèv tout lo li ladan, hein. Parske sinon, na pi de vitamine, hein. Ouais, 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 pa tro, pa tro. Oui, oui, sé vré, éfèktivman, hein. É la, ou fé in rougay margoz o torshon. In ti pé dolo la. Ti, in ti pé dolo dedan. Voilà, égzaktoman. Konmsa mèm. Voilà. Voilà. Okin mashine i fé zafèr konmsa. Hein, la mashine i pa fé zafèr konmsa. Hein ? Ah la, é la, i fo la fors la, hein. I fo luil de koud, konm i di la. Voilà, voilà, la, lé bon. La, lé bon. La, lé konmsa. É la, ou va romèt ali ladan. É la, lé bon, voilà, pou rofèr ali in ti salad égzaktoman konm le rougay mang. Sof ke avèk sa, konm li lé pa asid, konm le rougay mang, i rajout in ti pé de vinèg dedan, hein, vinèg ou de luil. Voilà, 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 voilà. Salé, in ti pé vinèg, in ti pé d'luil, sèl. Voilà, zoignon, piman, tousa, voilà. Mèt piman osi, voilà, hein. Oui, mé bien sir. Voilà. I yèm sa, Marcos ? Hein ? Tout sa, fo ranz in pé. Non, mé ranz, mé zèt sa. Zèt lé plastik. Hein, mé atansion, mé zèt pa lé plastik, mé ankor zoignon dedan. Ah, sa, mi mèt ladan. Ah bon, lé bon. Dakor. Ok. Bon. É Toto, ti la pa asé piman, i razout ankor in pé piman dedan. Ah, sa, sé bon, sa. Ah oui. Non, mé la, sé in pé pou Francis, parske sa, sé in ti pé Francis pou son rougay margoz. Ouais. La lèr bon, sa, Toto, hein ? Mi koné pa. Ou koné pa ? Oh, mi koné pa. Nou va mèt in ti pé luil osi dedan, hein ? Ouais. In ti pé luil, hein ? Fo touzour in ti pé luil pou koagilé in ti pé tout sa, koi. Nou gras ali, in ti pé, gras ali. Hein, pou ke la mékanik i marsh bien. Voilà, on parle pas de sang, là, hein. Hein ? On parle pas de sang quand il y a coagulation. Ben oui, pour coaguler, oui. Mais non, on parle pas de sang, là, l'huile permet la coagulation à l'intérieur d'un bon rougay mang. Ah oui, pourquoi pas. Est-ce que tu connais ce poisson-là ? Ah, tu connais forcément ce poisson-là. Poisson rouge, non ? Non, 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 c'est tilapia. Tilapia. À Madagascar, il y en a beaucoup, hein. Il y en a beaucoup là-bas. Mais ici, c'est les gros. Ah ouais. Hein ? À Madagascar, j'ai vu, ils sont petits. Spécialiste de... Ah ouais. Bon matin, pa trap sèlman. On mange beaucoup de tilapia grillé là-bas. Ah oui, là-bas, frites, grillé avec du citron. Ouais. Hein ? Ça, c'est spécialiste de poisson de rivière là-bas, ça. Ah oui. Surtout sur les hauts plateaux, hein. C'est bon, ça. Ouais. Sur les hauts plateaux. C'est quoi la différence entre capitaine et tilapia ? Ben, le capitaine vit en mer, le tilapia vit en rivière. Ah, d'accord. Ouais, ouais, c'est ça, hein. D'accord. Ouais, mais après, le capitaine aussi reste comme une carpe. Et le tilapia aussi, c'est une carpe, la famille des carpes. Ah ouais. Voilà, donc, et nous, ici, on a eu des gros, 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 gros tilapia, hein. Ah ouais, ouais, un tilapia faisait presque 1 kilo, hein. Ah ouais. Presque 1 kilo, hein. Ah ouais. Bon. C'est bon, ça. Il a fait ça en massalé. En massalé. Ah ouais, ouais, ouais. Toto l'a fait en massalé. Ouais. Voilà, ben, là, il y a le rougay, rougay, rougay. Sa sé, koman ? Sa la, la ké krokodil. Ah, ouais, margoz. Voilà. A shak foi, mi oubli lo margoz, moin. Ou koné akoz ou oubli ali, ou ? Hein. Parske li lé amèr. Hein. Sa mèm oubli ali. Ouais, ouais, il paraît que margoz lé amèr, le grin lé dou. C'est vrai, ça ? La racine est plate. Ouais, ouais. Ou koné poukoi i di sa, ou ? Oui. Parce que en tout homme, hein, mauvais, na omoin in afèr lé bon. Ah bon, na touzour, ouais, na touzour in afèr lé bon. Ouais, ouais, kan in moun lé mové, la, i fo pa gard son mové koté, na touzour in afèr lé bon an li. Pétèt son karaktèr pa bon. Gard margoz. Margoz lé amèr, le grin lé dou. Karaktèr pa bon, mé le kèr lé bon. Le kèr lé bon, voilà, exactement. Hein ? Lé bon, nou na in pé, nou na fé, gard Toto. Gard Toto. Hein ? La di konmsa, margoz lé amèr, le grin lé dou. La di kan tout om, mèm si an déor li lé mové la, mé an dedan li lé bon. Racine lé plate. Racine lé plate. Ah ouais, racine lé plate. Ouais, racine lé plate. Ouais, piman dedan la. Èl fo la, sa. É la, i razout le kaloupilé dedan. Hein ? I zèt le kaloupilé dedan, li, hein ? Ah, ouais, ouais, kari poulé, comme disent les Mauriciens, hein ? Gard koman i zèt sa dedan. Même les Sri Lankais aussi le disent, le kari poulé. Kari poulé. Après, on rajoute aussi le kotomili. Ah ouais, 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 la kotomili aussi, là, bien sûr, sa rajout ladan, la. Ouais. Kotomili, ou ash oubien ou lès antié dedan, la ? Ah, li koné pa, li la parti nétoiyé, pa réponn amoin. Hein ? Ah, ah. Voilà, pa réponn. A linstan, nou va rogard koman li fé. A linstan, nou va rogard koman li fé. Hein ? Bon, Richard arivé, hein ? Kan ou antann lézot konmsa, sé ke Richard arivé, hein ? Voilà, donk, i ash alor, hein ? Ou ash ali an ti préfèr konmsa. Ouais, parske kan ou antann le bri dé baf, on dit Richard est arrivé. Ouais, mais bah, à chaque fois, ça sonne parce que le câble, il y a pas de micro branché dessus. Ah ouais, ouais, parce qu'il y a pas de micro branché, là, il faut débrancher d'abord. D'accord, ok alors, ok alors. Le son, la, i fo pa imazine, ouais, la fé sa. Kisa ? Le son, kan Richard i ariv. Hein. Kan nou rant dan la gar, an gar. Ah ouais, kan ou rant an gar, kan ou rant an gar. Ah oui, le train, mais quand même, ça fait pas mal de bruit, hein. Bon. In ti pé d'luil dedan, hein, parske i fo vréman, vréman, vréman ke li devien in ti pé soup, hein, é donk sé pou sa ke dan le rougay margoz, on rajout in pé d'luil dedan. Bah, en tout cas, l'huile, c'est un liant, donc c'est... Oh ! C'est normal qu'on le mette dans des piments. Voilà, la, nou rant an gar, la, hein. Notamment des légumes hachés avec du piment. Hein, d'accord. Bon, mé sa va, ben, moin sa rant an gar, la. Tu vas voir qui. Hein ? Ben, les passagers qui vont descendre pour voir son passeport est à jour. Why not ? Bah oui. Si ça te fait plaisir, vas-y. Mi èm sa, moin, èt chef de gare. Mais ça te fait plaisir. Ça a toujours été mon métier, ça. Si moin noré pa fé mon métié, moin noré fé chef de gare. D'accord. C'est bon à savoir. Ah ouais. Allez, goûtez. Super bon. Un petit peu de sel. Ouais. Ah, c'est bon, hein. Jèt, gard sa, li trap lo kotomili, li jèt dedan konmsa. Hein ? Voilà. Lo méyèr kari k'ou la fé, sé lo kari ou la fé o plis an foutan. Mé aou, dopi talèr, ou lé dan lévié mèm, ou la nétoiyé mèm, hein ? Kan nou lans tèlman la, hein ? Fo lé fon an promié, hein. Hein. T'as vu l'éclat ? Ah, ouais, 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 ouais. Bon, tout est prêt, là, alors. Hein ? Bien, ah oui, avèk poison, hein. Ah, zoli, zoli morso poison, hein. Sé sa. Hein ? Zoli morso tilapia. Ou koné koman mi yèm poison ? Hein. Koman mon zié i vien roz. Out zié i vien roz ? Lé intélijan osi. Ah oui, i paré ke sak i manz poison, i devien intélijan. Oui. Ba, ou pa mal intélijan. Mi oi, mi oi sa. Toto, mi pran dé morso. Koman i lé, toi ? La ou mèm. Sa va, bin, hein ? É la, ou vien fé in klip épi ou atéri Bassin Labou. Ah, bin, di amoin, vien manzé, mi vien. Ah, bin, lé gayar, non ? Ah oui. Lé gayar, hein ? Bon. Et on se sert, et en fait, on a des invités aussi qui sont avec nous aujourd'hui, tout à fait. On a des invités ce soir qui est arrivé, cet après-midi, qui est arrivé. Donc, on a cet après-midi. Alors, on a Christy avec nous, qu'on connaît déjà. Bonjour. Ouais. Un plaisir. Et bien sûr, sa meilleure amie, hein. Mylène. Oui. Mylène avec nous aussi. Voilà. Voilà. Donc, elle vient de faire son clip et puis, ben, elle nous rejoint tout simplement pour manger un bon repas. Alors, le clip s'appelle comment, la chanson ? Alors, Zoli Flèr. Mon Zoli Flèr. Mon Zoli Flèr. Mon Zoli Flèr. Voilà. Voilà. Et donc, dans ce clip, tu parles bien évidemment de la beauté de la femme. Voilà. Toujours. Toujours. Ah, ouais, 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 ouais. Zot dé, on diré bon fèt ansanm, zot, koman, hein ? Hein ? Eh ben, il faut toujours valoriser les femmes. Les femmes sont les plus belles fleurs du jardin. Voilà, exactement. Faut en prendre soin. Hein, ah ouais. Faut en prendre soin. Même si ici, on a les plus beaux marmites du monde, hein. Voilà, hein, exactement. Bon, mé la sorti avèk zot. Épi nou retrouv laba. Et on est aujourd'hui sur une très belle tablée avec de la musique, du chant et tout à l'heure aussi un peu de religieux, pourquoi pas. Donc on vous souhaite un très bon week-end, une très bonne semaine et à la prochaine sur Kanal Austral pour une bonne émission cuisine, bien évidemment. Vous regardez Plaisir Créole avec Soleil Réunion. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.